Grand Ode de saint André de Crète, 8e Ode. Le roi de gloire sans commencement, devant lequel tremblent les puissances célestes, chantez-le, prêtres, exaltez-le, dans tous les siècles, ô peuple. Saints apôtres, priez Dieu pour nous. Comme les charbons du feu immatériel, brûlez mes passions matérielles, allumant en moi maintenant le désir de l'amour divin, ô apôtres. Saints apôtres, priez Dieu pour nous. Honorons les trompettes mélodieuses du Verbe, par lesquelles les murs instables de l'ennemi tombèrent, et les remparts de la connaissance de Dieu furent affermis. Saints apôtres, priez Dieu pour nous. Détruisez les idoles, les passions de mon âme, vous qui avez détruit les temples et les colonnes de l'ennemi, apôtres du Seigneur au temple consacré. Ô Vierge Marie, très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Tu as contenu celui qui est incontenable selon la nature. Tu as porté celui qui porte tout. Tu as allaité au très pur le Christ vivificateur, qui nourrit la création. Le roi de gloire sans commencement, devant lequel tremblent les puissances célestes, chantez-le, prêtres, exaltez-le, dans tous les siècles, ô peuple. Saints apôtres, priez Dieu pour nous. Apôtres du Christ qui avait bâti toute l'Église par l'architecture de l'Esprit, bénissez en elle le Christ dans tous les siècles. Saints apôtres, priez Dieu pour nous. Ayant sonné la trompette des dogmes, les apôtres ont détruit toute l'illusion des idoles, exaltant le Christ dans tous les siècles. Saints apôtres, priez Dieu pour nous. Apôtres nobles colonies qui veillez sur le monde et habitants du ciel, délivrez des malheurs ceux qui vous louent. Ô très sainte Trinité notre Dieu, gloire à toi. Triple soleil, toute lumineuse théarchie, nature à qui revient la même gloire et le même trône, Père qui fait tout, Fils et Esprit très divin, je te chante dans tous les siècles. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Tel un trône vénérable et très élevé, peuple chantons sans cesse la Mère de Dieu, la seule Mère et Vierge après l'enfantement. Celui que les milices célestes glorifient, et devant qui tremblent les chérubins et les séraphins, que tout souffle et que toute la création le chante, le bénisse et l'exalte, dans tous les siècles. J'ai péché, ô Sauveur, et pitié, réveille mon esprit pour qu'il revienne vers toi. Reçois-moi repentant, sois miséricordieux envers moi qui crie. J'ai péché contre toi, j'ai commis l'iniquité. Aie pitié de moi. Élie, le conducteur de char, monta sur le char des vertus, qui le conduisit jadis au-dessus du monde terrestre, vers le ciel. Pense, ô mon âme, à son élévation. Les flots du Jourdain se figèrent de part et d'autre, mais toi, ô mon âme, tu n'as pas participé à cette grâce, en raison de ton intempérance. Lorsqu'il reçut naguère la Melotte, Élisée reçut la double grâce de Dieu. Toi donc, mon âme, tu n'as pas participé à la grâce en raison de ton intempérance. La Sunamite, de par une bonne disposition,
accorda jadis l'hospitalité au juste Élysée, ô mon âme. Mais toi tu n'as introduit dans ta maison ni l'étranger ni le voyageur. Aussi seras-tu précipité en pleurs hors de la chambre nuptiale. Tu as toujours imité, ô mon âme misérable, l'esprit souillé de Géasi. Délaisse ne serait-ce que dans ta vieillesse l'avarice de celle-ci. Fuis le feu de la géhenne en abandonnant tes passions. En imitant Osia, ô mon âme, tu as acquis en toi doublement sa lèpre, car tu penses aux choses inconvenantes et tu commets l'iniquité. Laisse ce que tu as et accours vers le repentir. Tu as entendu, ô mon âme, comme les habitants de Ninive, se repentir devant Dieu dans le sac et la cendre. Mais toi, tu ne les as point imités, devenant pire que tous ceux qui ont péché avant et après la loi.